Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Abdullah yang paling ganteng dan sangat memprihatinkan. Oke, seperti biasa, hari ini saya mau berbagi ilmu dan berbagi cerita. Ilmu yang saya bagikan adalah dan saya ceritakan tentang ngorok ya. Semua orang tahu kalau tidur ngorok itu sangat menjengkelkan dan sangat mengganggu ketika kita tidur ya. Jadi, pernah saya meneliti apa penyebabnya tidur ngorok ya, seperti itu ya. Jadi yang saya teliti ini adalah kawan saya. Dulu kawan saya ini kan waktu saya merantau di kota Batam, jadi dia minta tidur nginep di tempat kontrakan saya. Ya oke lah, saya membolehkan. Nah, pada hari pertama dia tidur cuma sehari aja. Ngoroknya itu sangat keras sekali. Bahkan tetangga sekitar aja sebelahnya sampai gak tidur semalaman akibat kawan saya ngorok. Jadi pas pagi-pagi pada saat mandi mau kerja, kalau kawan saya kan sudah berangkat duluan. Jadi ceritalah tetangga sebelah saya ini, "Dul, semalam yang ngorok siapa?" "Kawan saya, Pak," katanya. "Aku semalam gak bisa tidur," katanya. "Suara ngoroknya keras banget," katanya. Sama Pak, aku juga gak bisa tidur, ngoroknya keras banget. Malum lah Pak, dia numpang tidur cuma sehari doang karena mau pindahan kontrakan. Oh gitu ya, iya. Jadi dia numpang tidur di tempat saya. Nah, setelah saya tanya sama kawan saya, "Kamu kalau tidur ngorok ya?" Ngorok. Saya tanyakan baik-baik, "Iya ngorok." "Kenapa kamu tidurnya bisa ngorok?" "Jadi di tenggorokan saya ini katanya banyak dahak," katanya. "Oh gitu ya, iya. Jadi kalau tenggorokan saya ini banyak dahak, maka tidur saya akan ngorok seperti itu. Jadi mendengkur, ngoroknya itu keras banget. Oh, oh, seperti itu kan. Setiap malam kan. Tapi anehnya ketika si yang tidur ini ngorok, tapi telinga dia nggak mendengar sama sekali. Padahal dekat dengan telinga dia kan. Akan tetapi yang paling pendengarannya tajam malah orang lain. Seperti itu. Jadi orang yang tidur ngorok itu ini sangat mengganggu dan sangat menjengkelkan ya untuk yang kawan-kawannya, atau lah mungkin contohnya lah ibu-ibu bapak-bapak mungkin di salah satu keluarga ada yang tidur ngorok ya, pasti sangat mengganggu sekali dan bahkan bisa nggak tidur sampai pagi akibat suara dengkuran yang sangat hebat dan tidak bisa, telinga pun ditutupin tetap aja kedengeran kan karena suara ngoroknya sangat keras. Maka untuk penyembuhan suara ngorok itu kita harus buang dahak kita yang ada di tenggorokan, yang ada di hidung. Kalau ada ingusan kita harus dibuang habis-habis agar tujuan kita itu tidurnya tidak ngorok seperti itu ya. Kawanku ini seorang perokok, dia seorang perokok. Jadi tidurnya ini ngorok entah baru pertama kali apa memang setiap hari, karena saya kan belum meneliti setiap hari dia ya. Saya baru kali meneliti kawan saya 1 hari, dan setelah saya tanya, kenapa kamu tidurnya ngorok, dan jawaban dia karena banyak dahak di tenggorokan saya ini. Nah, setelah saya teliti, rupanya dia lagi sakit panas dalam dan juga banyak dahaknya di tenggorokan sini dan di hidung. Jadi terjadilah ngorok dengkuran pada saat tidur ya, seperti itu. Ya, jadi kalau kalau untuk untuk mengeluarkan dahak yang dari tenggorokan dan hidung itu sangat mudah. Ya kita langsung sedot aja, sedot lalu ditahan lalu dikeluarkan, seperti itu.
Apalagi supaya untuk mempermudah dahaknya itu keluar, kita harus dibantu dengan minum susu tanpa air untuk mengeluarkan dahak ya. Minum susu tanpa air dan juga minum air hangat-hangat ya. Seperti itu. Jadi dahak itu akan keluar, dan juga minum saja Alpara sama Moxilin. Itu yang mempermudah untuk mengeluarkan dahak yang hijau atau putih ya. Jadi setelah saya teliti, yang tidur ngorok ini itu adalah dahak hijau ya. Dahak hijau itu menutupi saluran pernapasan, tenggorokan, dan hidung. Itu dahak hijau yang membuat tidur ngorok ya. Bukan dahak putih ya, tetapi dahak hijau ya, warna hijau ya. Itu yang membuat orang tidur ngorok seperti itu. Jadi caranya bagaimana untuk tidurnya supaya tidak ngorok, maka solusinya dibuang dahaknya yang di tenggorokan dari hidung, dibuang supaya tidur kita tidak ngorok. Inilah ilmu yang saya bagikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.